Kolleegen, léif Delegéierten aus de Betriber, léif Kandidaten aus der Chambre des Salariés, léif Delegéierten am Allgemengen, 2013 ass fir dës Gewerkschaft e ganz wichtegt Joer. Fir d'alleréischt e grousse Merci un all eis Delegéierten an de Betriber, déi an deene leschte 5 Joer vill Leeschtung bruet hunn an all Dag duerch hir Präsenz um Terrain bei de Leit gewisen hunn, dass den Gewerkschafte wichteg sinn an nach eng Daseinsberechtegung hunn. Dofir hinnen am Benevolat, wat si an hirem Benevolat do maachen, e grousse Merci an ech hoffen, dass si och weiderhin dës Gewerkschaft fir déi nächst 5 Joer och nach ënnerstëtzen. Den LCGB huet sech en Zil gesat, 4.000 Kandidaten, dat ass net einfach, déi ze fannen. Mee dës Gewerkschaft huet de Courage gehat, ganz fréi unzefänken an fir d'Leit um Terrain ze motivéieren, sech deeër Erausfuerderung unzehuelen. A mir si sécher, dass mir dat Zil erreechen. An dat ass nëmme méiglech mat Iech, duerch Iech. An ech hoffen, dass mer dat och an der Gemeinschaft bis den 13. November zesumme maachen. A mir kënnen dat och, all déi Aarbechten, nëmmen erreechen, wa mer positiv, all déi positiv Momenter genéissen a positiv dat no baussen droen. An dann huelen d'Leit eis och eescht dobaussen un. Mir mussen ophalen, eis géigesäiteg während de Wahlzäiten ze kritiséieren. Et ginn och mol Saachen e bësse schif. Dat ass mënschlech, dat gehéiert derzou. Dofir e klengt Versteesdemech. Awer e grousse Respekt muss een och eise Sekretären, déi en am Alldag eng grouss Erausfuerderung hunn, fir déi Kandidaten matzefanne mat den Delegéierten. Och hinnen emol eng Kéier e grousse Respekt, well si maachen dat am Alldag fir Iech a fir dat, wat si, fir d'Gewerkschaft am Allgemengen. An engems muss ech och emol Merci soen eisen, menge Kollegen, déi scho Kongresser haten, déi déi top organiséiert haten. Och do hutt Dir alleguerte gutt Presenz gewisen. Ech géif mech och freeën, wann Der fir déi nächst Kongresser, déi stattfannen, och do eng ganz staark Presenz géift weisen, well nëmmen duerch eis Presenz um Terrain an op eise Kongresser kënne mir dobausse weisen, dass mir eng gutt Gewerkschaft sinn an eng Gewerkschaft, déi de Mënsch an de Mëttelpunkt gestallt huet. Dir konnt verschidden Engagementer schonn dëst Joer entdecken an déi sinn Iech net nei. An Ären Entreprisen an Haiser hänken dës Plakater a wiesselen all Mount. Esou och op onsem Internetsite, do fannt Dir ons Plakater ënnert Élections sociales 2013 an der Rubrik Le LCGB s'engage. An den soziale Fortschrëtter ginn zënter dësem Joer bei all Editioun zwee Engagementer virgestallt. Dir kënnt dës awer och bei all Occasioun, wéi haut den Owend zum Beispill, oder bei de Kongresser gesinn. Kolleeginnen a Kolleegen, all Member, all Militant, all Kandidat muss wëssen, firwat dës Gewerkschaft an deenen nächste 5 Joer wëll antrieden. Den LCGB ass d'Gewerkschaft, déi d'Wäerter vun sozialer Gerechtegkeet an der Solidaritéit am Dingscht vum Salarié vertrëtt. Mir brauchen dofir kloer Aussoen, déi ons Aarbecht an onsen Asaz esou erëmginn, wéi mir et verstinn. Dofir presentéiere mir Iech hei 10 Engagementer, mat deene mir an d'Sozialwale ginn. Zunächst setze mir eis fir eng Gläichbehandlung vum Secteur privé an dem Secteur public an, dëst am Besonnesche fir méi sozial Gerechtegkeet am Privatsecteur. Ganz kloer geet et hei ëm d'Existenzofsécherung vun de Salariéen, dëst ganz besonnesch a Krisenzäiten, awer net nëmmen an deenen. Mir ginn et net midd, ons Konzepter a Léisungsvirschléi, zum Beispill anhand vu konkreten neien Aarbechtsverträgmodeller zu dësem Sujet an deene vun der Chômagebekämpfung, der Regierung an de Politiker ze erklären a matzedeelen. Konkret geet et hei ëm ons Propos vun engem spezifesche Contrat d'initiation en entreprise fir déi jonk Leit, déi manner gutt qualifizéiert sinn, an doriwwer eraus iwwert onst Konzept vu sektoriellen Opfangstrukturen am Sënn vun enger Cellule de reclassement fir d'Salariéen, déi duerch Ëmstrukturéierungen an hire Betriber oder anere Grënn riskéieren, hir Aarbecht ze verléieren. Onse But ass et, jidderengem eng Pist vun Existenzofsécherung kënnen virzeleen. An dëser Idee vu Gläichbehandlung engagéiert den LCGB sech fir e besseren sozialen Dialog am Betrib. Nëmmen en héichwäertegen Sozialdialog erlaabt et eis an de Betriber déi Aarbecht ze maachen, déi néideg ass, fir eis Memberen propper ze vertrieden. Am Besonneschen dann a schwieregen Zäiten ass e qualitativ héichwäertegen Sozialdialog eng absolut Noutwendegkeet. Elo kënnt et drop un, datt d'Delegéierten an hir Gewerkschaftssekretäre mam Patron kënne Léisunge sichen, déi néideg sinn, fir d'Aarbechtsplazen an d'Existenzen ofzesécheren an och de Leit anstänneg Aarbechtskonditiounen an de Betriber kënnen ze bidden. Ech erënneren hei un onst Engagement, fir modern Kollektivverträg auszeschaffen an eng Garantie fir eng Lounpolitik, déi op Kontinuierlechkeet fousst. An dësem Zesummenhang wäert den LCGB sech och engagéieren, fir dass an de Betriber d'Salariéen Zougang op Informatioun kréien. Mir wëssen alleguer, dass nëmme gutt informéiert Mataarbechter och gutt motivéiert Aarbechter sinn. An engem Aarbechtsfeld, bei deem d'Responsabilitéit vum Salarié fir eng Entreprise duerch eng direkt Participatioun erwaart gëtt, ass keng Informatiounsvermëttlung déidlech. Well d'Absence vun Informatioun, Mangel vu Wëssen, féiert dozou, dass d'Leit op hir Froe keng Äntwerte fannen an dann ganz oft negativ Schlussfolgerungen zéien. Dat bréngt onnéideg Ängschten an Beonrouegungen. Dëst ass net am Intérêt vum Employé a kann et och net fir den Employeur sinn. Eng gesond Informatiounspolitik erlaabt et dem Salarié, an d'Zukunft vun senger Entreprise mat agebonnen ze ginn. Dofir brauch ee regelméisseg a profund Informatioun, déi den Delegéierte kann a muss kënne weiderginn, och wann de Patron mengt, de Schleier vum Geheimnis an d'Exklusivitéit vun senger Informatioun wëllen driwwerzeleeën. Kolleeginnen a Kolleegen, den LCGB wäert sech doriwwer eraus engagéieren, dass all Salarié en Urecht op Weiderbildung huet. Weiderbildung ass net méi ewechzedenken. De Leit eng Perspektiv am Betrib kënnen ze ginn an doriwwer eraus eng kloer Perspektiv an hirem Aarbechtsliewen ze garantéieren, bleift nach ëmmer en Challenge. D'Verännerung an der Aarbechtswelt bedeit, datt mir ganz kloer de Wee vun der Formation continue ginn, fir eis Leit kënnen ëmmer op dem aktuellste Stand ze halen, wat hiert Wëssen ugeet. An nëmmen esou kann een dofir biergen, dass de Salarié fit a prett an sengem Job bleift. Dëst ass op enger Säit eng Verpflichtung, déi all Salarié huet, an op deer anerer Säit an engems e Recht, wat all Salarié zousteet. Den LCGB engagéiert sech, fir all de Salariéen déi selwecht Chancen a Perspektiven ze garantéieren. D'Introduction vum Statut unique huet ons virun eng grouss Erausfuerderung gestallt. Et geet elo drëms, d'Aarbechtskonditioune vun de fréieren Aarbechter an Employéen an engem eenheetleche Kollektivvertrag no de beschten a gënschtegste Konditiounen zesummenzeféieren. Dës Ëmstellung féiert dozou, dass anescht raisonnéiert muss ginn. A verschiddene Beräicher bitt sech hei e funktiounsbezunnent Konzept un. Egal fir wat fir eng Idee ee sech entscheet, mir musse Modeller fannen, fir all Salarié déi selwecht Opportunitéiten a Perspektive kënnen ze bidden. Weiderhi wäert den LCGB sech fir eng méi grouss Participatioun vun de Salariéen un dem Resultat vun hirem Betrib asetzen. Kolleeginnen a Kolleegen, dës Welt huet sech geännert. Verschiddener mengen, et ass näischt méi wéi et wor. An dës Welt wäert sech nach änneren. Eis Kollektivvertragspolitik muss deem Rechnung droen. An dofir musse mir suergen, dass, wann et gutt geet an d'Betriber och deementsprechend Resultater afueren, d'Salariéen hire gerechten Undeel kréien. Et kann net sinn, dass eng Säit ëmmer nëmme gëtt an näischt kritt an déi aner Säit sech nëmme bedéngt an hëlt. Onse nächste Message weist, dass den LCGB sech fir d'Erhale vun eiser Kafkraaft engagéiert. Kolleeginnen a Kolleegen, de Salarié, dee vill schafft a sech stänneg asetzt, sicht Zefriddenheet, dëst esou gutt op der Aarbecht wéi am Privatliewen. Hie muss d'Perspektiv hunn, fir sech an seng Famill vun senger Aarbechtsleeschtung kënnen opzebauen. Ons Kafkraaft ze erhalen, ass deemno eng Noutwendegkeet fir den Eenzelnen. Wa mir hei soen, dass den Index muss erhale bleiwen, dann ass dat fir eng Grondgarantie vun der Kafkraaft ze erhalen. Dëst Instrument muss awer richteg genotzt ginn. Sou dierf den Index net mëssbraucht ginn, fir d'Sozialpolitik ze maachen a fir d'Sozialtransferten ze organiséieren. Den LCGB wäert sech doriwwer eraus couragéiert fir d'Ofsécherung vun der Liewensqualitéit vun de Salariéen asetzen. Et geet hei ënner anerem drëms, datt mir d'Aarbecht mam Familljeliewen, der Fräizäit kënnen an Aklang bréngen. Et geet hei drëms, datt d'Aarbechtszäiten esou opgedeelt ginn, datt d'Leit net krank ginn, datt d'Ofleef vun de Prozesser an d'Gestaltung vun den Aarbechtsplaze mënschlech bleiwen an datt de Facteur Mënsch an all senge Belaanger, ergonomesch, aarbechtsrechtlech an an den Aarbechtszäiten, an der gesamter Belaaschtung net ze kuerz kommen. Mir wëssen alleguer, dass mir ons als Salarié mussen asetzen an engagéiert schaffen, mee mir dierfen awer net de Sklav vun der Schaff oder vun ons selwer ginn, fir nach just kënnen ze iwwerliewen. Ons nächst zwee Engagementer hänken enk zesummen. Den LCGB engagéiert sech fir déi nohalteg Ofsécherung vun eiser Sozialversécherung an den LCGB engagéiert sech fir en équitable Pensiounssystem. D'Sozialversécherungen, besonnesch och d'Pensiounen, si Schlësselelementer vu gewerkschaftlechem Engagement. Et ass och an engems déi gréisste Réussite, déi d'Gewerkschaftsbewegung am leschte Joerhonnert hat. Nämlech, Generatioun no Generatioun huet un dëser Sozialversécherung an och un onsem Pensiounssystem weidergeschafft an et op deen Niveau bruecht, dee mir haut kennen. Eis Generatioun steet elo an der Verantwortung, dës Systemer nohalteg ofzesécheren an och ganz besonnesch fir e gerechte Rentesystem ze suergen, déi all Salarié déi selwecht Rechter a Pflichten zougesteet. Mir hunn zu dëser Thematik am LCGB eng ganz Panoplie vun Ideeën. Zum Beispill ons Virschléi zu der Reform vum Reclassement professionnel, eng nei Formuléierung zu der Definitioun vum Statut d'invalidité professionnelle an eng Rei Modalitéiten, fir dem Rentesystem méi Gerechtegkeet ze ginn. All dës Elementer an nach vill méi sollen d'Solidaritéit zwëschent de Generatiounen ënnerstëtzen. Dëse Prinzip vu Fairness musse mir weider behalen. Mir wäerten an Zukunft nach méi verstäerkt dës Thematik uschwätzen an eis Iwwerleeungen zum richtegen Zäitpunkt Iech matdeelen. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, dëst sinn d'Engagementer, déi den LCGB all Salarié gëtt. Dëst sinn also och d'Grënn, déi den 13 November 2013 d'Salariéen an d'Rentner sollen iwwerzeegen, fir den LCGB ze stëmmen. Dës 10 Grënn sinn de Kär, den Haaptinhalt vun eiser Aarbecht a vun onserer Iwwerzeegung. Dës 10 Grënn stellen am Kader vun der Aarbechtswelt an dem soziale Liewen all Kéiers de Mënsch an de Mëttelpunkt. Merci de Kandidate fir hiren Engagement an de Wëllen, eis bei den nächste Sozialwalen am November 2013 ze vertrieden. De Memberen a Militante fir hir Ënnerstëtzung an hiren Asaz. An dem Personal vum LCGB, de Gewerkschaftssekretären, awer och alleguerten eisem Personal aus dem administrative Beräich an dem Infozenter fir déi Aarbecht, déi hei geleescht gouf. Kolleeginnen a Kolleegen, D'Sozialwalen 2013 stinn ënnert dem Zeeche vun enger déifgräifender Kris a Lëtzebuerg an a ganz Europa. Enger Kris, déi vill Beräicher betrëfft, notamment d'Finanzwelt an d'Wirtschaft, an déi am Kontext vun der Scholdekris ganz Staaten an Europa un d'Wackele kritt. Dës Kris ass awer och zu enger Vertrauenskris ginn. Eng Vertrauenskris géintiwwer den europäeschen Institutiounen an och ganz allgemeng eng Vertrauenskris géintiwwer der Politik op nationalem an europäeschem Niveau. Fir Lëtzebuerg huet dës Kris zwou grondlegend Incidencen. Éischtens, de Chômage, an och besonnesch de Jugendchômage, riskéiert steteg ze klammen. Zweetens, d'Auswierkunge vun der Kris op d'Finanzwelt huet en Defizit am Staatsbudget no sech gezunn, dee mëttelfristeg eise Sozialmodell kann a Fro stellen. Et ass also an dësem Kontext, wou mir dës Sozialwale preparéiert hunn. An et ass fir eis dann och kloer, datt mir an eisem Aarbechtsprogramm fir déi kommend Joere Léisunge musse proposéieren, déi de Leit, de Mënschen an de Betriber, de Rentner an der Jugend an der Ausbildung déi néideg Ënnerstëtzung an Hëllefstellung ka ginn. Mir brauchen an dësem Land ganz kloer méi sozial Ofsécherung fir de Privatsecteur. Et ass aus dëse Grënn, datt den LCGB sech fir nei Léisungen am Beräich vum Chômage staark mécht. Mir brauchen eng besser sozial Ofsécherung géint de Chômage, doduerch datt mir de Modell Cellule de reclassement, deen et eis erlaabt huet, d'Siderurgie grondlegend ëmzestrukturéieren, och op aner Secteure vun der Ekonomie adaptéieren. Dofir muss och e Modell entwéckelt ginn, wou de Mënsch net méi duerch de Chômage soll lafen, mee nahtlos vun engem Employeur am Fall vun engem Problem bäi en aneren Employeur ka schaffe goen. D'Formation continue an d'Beschäftegungsinitiative mussen och hire Rôle an esou engem neie Modell kënne spillen an ënnerstëtzend fir den Eenzelnen do sinn. Schlussendlech komme mir als klengt Land net delaanscht, fir dat solidarescht Element an der Ekonomie ze stäerken an domadder Plazen ze schafe fir déi Leit, déi opgrond vun den Ëmstänn ze schwaach sinn, fir se um Aarbechtsmarché ze halen. Dëse Modell fuerdert deen Eenzelnen, well en sech mat vollem Engagement op enger neier Schaff an op oder op enger Formatioun muss asetzen. An dëse Modell ënnerstëtzt deen Eenzeln a seng Famill, well d'Existenz an de Liewensstandard ofgeséchert ginn. Den LCGB sëtzt sech doriwwer eraus kloer dofir an, datt d'Kafkraaft vun deene schaffende Leit an de Rentner muss erhale bleiwen. Mir brauchen doriwwer eraus eng kloer Analys vun eiser Sozialversécherung. Eng Sozialversécherung, déi e Schlësselelement vun der sozialer Ofsécherung hei am Land ass an déi punktuell muss ausgebaut a verbessert ginn. Duerch d'Ofschafe vun der 52 Woche-Regelung, dat ass nach ëmmer en Thema bei eis am LCGB, duerch d'Reform vum Reclassement professionnel, wou fir d'Leit am Reclassement externe sënnvoll Aarbechte mussen definéiert a fonnt ginn, duerch d'Stäerkung vun eisem Rentesystem mat enger neier Préretraite progressive, déi de Leit erlaabt, schrëttweis éischter aus dem Aarbechtsprozess erauszeklammen, awer doduerch insgesamt méi laang aktiv ze ginn. Doduerch datt de Rentesystem och enger neier Situatioun, nämlech méi laangen Ausbildungszäite Rechnung dréit. Doduerch datt eng allgemeng Pension complémentaire, déi kee Virrecht vun e puer Eenzelen duerf sinn, mee allen Salariéen zougänglech gemaach muss ginn. Donieft muss de Sozialdialog an de Betriber verbessert ginn. D'Gewerkschaften an hir Personalvertrieder musse kënne modern Kollektivvetreeg, déi op de Fonctioune baséieren, aushandelen. D'Perspektive vun alle Salariéen mussen erhalen a verbessert ginn. Eng Participatioun vun de Benefisser un de Benefisser vun de Betriber ass en Urecht gi fir all Salarié, dëst besonnesch duerch déi rezent Krisen, wou d'Perte mat System sozialiséiert gi sinn. D'Liewensqualitéit vun de Famillje muss erhale bleiwen. Mir brauchen en akzeptabele Kompromiss zwëschen Aarbechtszäit a Familljeliewen. D'Formation initiale, also eis Schoul a Studienausbildung, muss kompetitiv Diplomer kënne verdeelen. Diplomer, déi um Aarbechtsmaart unerkannt sinn an déi deene jonke Leit eng reell Perspektiv um Aarbechtsmarché ginn. Déi dual Ausbildung, also d'Léier, muss am Industrieberäich an an der Logistik op nei Féiss gesat ginn. D'Formation continue muss endlech en Urecht fir all Salarié ginn. Doriwwer eraus wäert den LCGB sech an der Chambre des Salariés fir eng Iwwerpréifung a gegebenenfalls Upassung vun der Schaffensweis vun dësem Gremium asetzen. 5 Joer nodeems déi éischt Chambre des Salariés duerch d'Aféierung vum Statut unique gewielt gouf, Ass et un der Zäit, de Fonctionnement vun dëser Chambre des Salariés ze iwwerpréifen an do Verbesserungen an Ännerungen unzebréngen, wou d'Experienz vun deene leschte Joren eis dat operleet? Kolleeginnen a Kolleegen, Dir gesitt also, datt mir gutt opgestallt a preparéiert an dës Sozialwale ginn. Dir gesitt, datt den LCGB staark Argumenter huet an net mat Schlagwierder operéiert. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Erausfuerderung vun dëser Kris mussen dozou féieren, datt mir an eng Diskussioun eraklammen, wou mir d'Mënschen an dësem Land duerch déi Kris wëlle, wéi mir d'Mënschen an dësem Land duerch déi Kris wëlle bréngen. Mir mussen eis kloer ginn, wat mir fir Elementer an deem Sozialmodell brauchen a wéi mir dat dann och wëlle finanzéieren. Dofir wëll ech Iech haut och schonn alleguerten op eis Table ronde iwwert d'Zukunft vum Lëtzebuerger Sozialmodell den 20 Juni zu Belval invitéieren. Mir wëllen do zesumme mam Lëtzebuerger Staatsminister, dem Aarbechtsminister, der Educatiounsministesch, dem President vun der UEL. an dem Generalvikar, dee sech och ganz staark an der Caritas op nationalem an internationalem Niveau engagéiert, diskutéieren. Dem LCGB geet et an dëser Diskussioun ëm den eenzelne Mënsch, dee sech hei muss kënnen erëmfannen. Mir engagéieren eis fir en Debat, deen op Argumenter berout an deen de Mënsch an de Mëttelpunkt stellt. An dëst och, mee net nëmmen, an de Sozialwahlen. Ech zweifele kee Moment drun, datt mir mat dëser Virgehensweis, mat eise Kandidaten a Militanten, eisem Staff, am November dee verdingte Succès wäerten hunn. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Vive den LCGB!